ngaran ngan ano it imo purpose han imo pag-join po didi yana? An ngaran ko, ma'am, Marisa Coro. Tapos kay ako nagpakadi yana, kay amo ngani ito, nagpabasa ako han akon result han akon blood chem, tapos han akon, nagpa-check up liwat ako han akon kuan kay diri liwat ako maaram han type han akon dugo. Yana, maaram ka na? Maaram na ako, ma'am. Maaram liwat ako nga may-ada. Kay hadi an pagpa-blood, nagpaano ako, kuan an akon 150 over 100. Tapos yana, 120 over 80 na la. BP ko, an BP. Okay. So, labot la hito, ma'am, may-ada ka pa po ba iba nga ginaabat? May sakit ka pa nga iba nga imo nahibaroan ha pagkayana? Yana, may-ada la, yana la, amo pa la. Nga first ano, time may ano ko ka kuno? May-ada ako, ito kuno dapat 6. Yana, may-ada na ako. May ano ka daw? Sugar ha taas. Ah, okay. So, ano an imo mayayakan nga may-ada sugad hini nga programa, ma'am? Iton ka Damo nga pasalamat gud, ma'am. Damo nga salamat kan mga nag-aano, naninimangno han aton bungto. Ngan han aton binyay, kaparehas kan Dado. Damo nga salamat. Okay. Thank you, ma'am. Thank you so much. Ikaw po, ma'am, ano aton name? Marisa Coro. Ma'am Marisa. Thank you, Ma'am Marisa. Salamat po.